Hey, Luisa lutekele ntsangu. Uno kutukikulu vana mbote. Luisa lutekele ntsangu. Umono madi ya masamba manga sengene luta mona kaka waungita vilus yola kako meso meta kitu kaka kanga ngaketi imakala konki. Oluta kumbona kwa vila mvididi. Lumwene. Kufuta sengita kwenda kudimonia kadi umono mwana muntu. Vila kwa mvididi. Enzile yongita kulusonge fute kiku emava tama mungita kulusonga kizemo ko nkumbwa ntetengele ko buila. Vai kidingi. Wa muntangwa vutuka vanambaki lange kalo mono ngelevo guana kalo mono voi kalo dia mediojo. Dikaya manta. Kiongoloke dia uko. Kiongoloke dia uko. Kanti mkunangi antikilo enzila kikilu yanzoame. Enzila kwa nikikile kalo dikele kuenda. Kanti itu. Watu luwe kukuntu alawa umboenevo. Enzila situta kuenda kia uko yoyo. Kaya uko yoyo mono fungia ntikilika ka dieko la meso mono vo ya mono intalanga vo kufuta situta kuenda mono vo mavato momo diaka mavata makweye mdadidi mono wa ova avakadi enkutu wa ise kitu kidizitu munanito mono vo we mvanga tala talu ziola kaka diata wantu kulumuka kabita kulumuka mono vo mono wa ukwe nkwenda bwile nkwenda bwila duta kumbona kaka ngita kudita laka ka mono mosingita kudita la vididi tukotele uno kadi mono vo wawe mvanga talanga kaka kumavata mono luta mona mavato mofuta ifuta kumavata mono vo wa kumavata momo wao kwei wa utsetuta kwene njile yoyo kutu kia diete koko tu kangini na kwa moko wa kunti ya kwa kwendambo ya mono kia izili koko efute kioko mono kwe kwenda natwa ngita mono wantu kulumuka kaka bita kulumuka kikuta manta dia kantu ko mono vo ya mono mono wa ndio tusidi kaka wau mono ye yani nachakalo mono vo wau mfuidi divava mbwene mbiame tala kaka ngita tala mono vo mfuidi divava mbwene mbiame mono vo we mvango wao futa kaka kioke fute kaka kioke futa kaka ngita mono luta moneza zina ingombe za zina ngombe kutuzituelo ngokoko ngombe zituelo ngokoko mono vo ya mono ya mono mvidi dikadi mvula kutudia ka yantikidi diako matonti mamvula mayantikidi mono vo wa utusidi kaka mono kaka yani nati akalo wa ukoko mfuta tutakwenda koti mono vo ova vakikilo mbwene mbiame mono vutuka hizi loko kufata diaji ukwa kifulu kia kutu kia diete kukwame kwa wei kikilo ekalo kitomeni dutala ko kyongolo ke dia uko di kuenda ngakunzila nzoame ukwa kukalo dia kumavata di kuenda ngamonovo wao we mvangilo wao monovo bika kaka yavwanda na sui yavwanda kaka na sui kilendi songesa ko vava ontima mumoko sengita onatina kantito mavata makwetu kanivo enki kuna mavata kwani uko kufuta luta mona kanche kalo idiadi na dita kwendo kontwala kalo kutudinona ngomatiti lumwene didia odina mavata kwani kikulu kuna mavata mfuta ma enzo kikulu zamana tamuka kanchi mavata mamindele emakalo menona ngeiti mena mekota ngampi kuna mavata mankati yankati luta mona kalo dio dita kwenda kikulu okuntwala mono vo ya mono vo tala kaka ngita tala vilus yola kaka ngita vilus yoka mono vo mana tugwanga vo muntu ovidi di mono wa kwa kunkwiza vidile mbadi ya dodoko lodieno do
Mono vondolo kaka keti kwetu kwenda sukila wao yani yo nati akalu keti kumanta dia kwa antu keti kumanta dia mono yo mono kaka kalu dia onto no mono vo ya mono mono mwana mama okuwa mono tu mono ndolo twatala kaka ndolo kaka tutadilaka ko wa wedi akatuvanga wao wedi akatuvanga mono talaka ngitatala mono vondolo kaka keti kwetu kwenda sukila yako koko bosi tuzayavo wei tunati na mambo kanti yuwa uto luta mona kaka viongozo kaka nita viongozo futa kaka futa kita mana ko mono vo kita zaya kutu kwenkumbwa fulu kya kingizi buila kana kwei ovava wao tuvai kidi mundila mpwena ngiantikide mona wao kwa kungaya luti la kokala ngiantikide mona vo ngiantikide baki bintemo mono vo entima wao yantikide kuluka ontimo yantikide kuluka mono vo tu yantikide vutu ko mundila sikila mono vo ya mono wei wa utuvanga mono mwana mama ontima wao yantikide ko kanto meso babila kaka me babila